Hello guys. Kuthani lento singabantu besifazane abake bafelwa ngamadoda. Bafelwa ngabayeni babo. Asithethi inhlungu esidlule kuyo. Asithethi inhlungu esidlula kuzo. Zininzi izinto ezenzekayo guys xa ubutshatile nomuntu asweleke. Zininzi. I'm only going to share my own experience. And ndicela wonke umuntu wesifazane owakwaswelekela indoda ozobona le video ndiyacela uba andizele nestory sakhe guys because ndiyafuna ukuzithetha ezi zinto. Ndiyafuna uzithenderhalela guys ezi zinto ziphume zivela uba siyayifela into yokutshata nomuntu, uyayifela into yokutshata nomuntu kwezinye families. And xa ngizithi kwezinye families 99.9% of the time we hardly talk about those things uba indoda yakho once uyasweleka indlela ohlukumezeka ngayo. Okay, now I'm going to share my own experience. Okokuqala, umyeni wami wasweleka kwi-car accident. Kodwa umyeni wami kwakuthiwa ubulewe ndini. Uba uyazilandela iivideo zami uzoyipick up uba all of that yenze kanjani ukuze iphume nami. But kona kwagqibela kusithiwa ubulewe ndini. Ufelwe ngumuntu ubuhleli naye iminyaka. And then we have to deal with ukufelwa. Guys, funeka udile nokufelwa. Funeka udile nabantu abahamba besithi ubulele lo muntu wena ubuhlungu ngoko afileyo. And ke mna andazi noba ndandizombulalela wayinantoni le kucaba ndangambulalela yona iphara. Ndangalibulaleli uba ndizeni lithini. Ndazobulalela ntoni elaa phara. Whoever owake wahlala entlanganweni yokuthi ndabulala umyeni wami awunangqondo, go to hell, awunangqondo. Ndandizobulalela ntoni iphara elalidla kwam nalo lindidla phantsi lindidla phezulu. Ndandizobulalela ntoni. Wayinantoni le kucaba ndangambulalela yona. Animazi uba wayehlupheke njani wavuka kusofika mna empilweni yakhe. Niyayithetha nje nonsense futhi nani in-laws nabanye ke ababethetha ababengahlangani nokuhlangana kodwa behambe benkafuza uba ndibulele umyeni wami. Another thing esingayithethiyo guys yileyo ba wakha ecaleni kwazo kokwabo ubumyeni wakho awuzuhlala lo mzi indoda xa seyibhubhile. Asizithethe ezo zinto guys. Why singathethi singabantu besifazane? Sicinezelekile guys, sicinezelekile. Kangangoba umtshato ndike ndibone nje couple etshatayo on a wedding dress kukuhle ngaphakathi ndenyanye because I'm feeling sorry for that woman. Awuhlali kure umfazi ahlale emzini wakhe after indoda iswelekile, especially uba benakhe around ifamily. Very rare. Ngaphandle koba ke ungenwe ngumuntu wakufamily. Mhlawumbe into eyimhlalise aba bangenwayo mhlawumbe usuke ehlaliswa kungeno. But akuhlaleki. They will make sure that they make your life miserable in such a way that akuhlaleki. Mna they went to an extent of ungiqashela izikabi. And ndiyabuza uba ndihleli emzini kabani, ndihleli endaweni kabani. Kubani lo ndimkweleta kangaka? Kubani lo ndadla into yakhe okanye yadliwa ngena lo ubhubhileyo? Kubani? Khona ke ndake ndamshayanisa nodonga. Ndimbuza the same nonsense uba wadlani yakho lo? Wadlani yakho? Lwasipha ingcwabeni wadlani yakho? Umfunani wadlani yakho? Noba umzonde phila umzonde sefile umuntu uzonde nami ngenxa yokuzondo uzondo umntakwenu. Hayi guys, izinto esidlula kuzo xa ngaba sitshatile hayi izinto esidlula kuzo zimbi guys. Nithini leyo ba amadoda atargete abafelokazi? Nithini? Why singazithethe izinto guys? Abafelokazi ababomama bayatargetwa ngamadoda and khathali noba yakhola lo madoda noba kakholwa. Once ufelwe kunala mentality yoba unezimali ugqebhile kuphumile amapolisi uyoshelwa nangumuntu ongazange wamcingela. And ezinye izitori abanye abafelokazi they fall for that. Athandane nomuntu oze ngantoni
oze ngokuzomfuna imali, oze ngokuzodla imali yakhe. Let's say umfazi undoda ibisebenza kakuhle aphandle kwelipharagram, uphunyelwe izimali zasemsebenzini, uphunyelwe ngamapolisi, khona laa ngcuka ehlalela uba izofika ithi ndiyakuthanda. Amadoda ayakuthanda ukuthi ahambe lisebenzise ligama lithi ndiyakuthanda. Kaba xa ndiva indoda ethi ndiyakuthanda, ndivele ndigule guys, ndivele ndigule. Undithandani? Why ungatsho le nto uyifunayo? Yiza kum uthi ufuna ukudla imali yam, sithethe. Suza ngoba uxoki, yiza kum uthi ufuna ukudla imali yam, sithethe. Yiza kum uthi ufuna ukulala nam, sithethe. Uba ndiyafuna ukulala nawe ndilale nawe, uba ndiyafuna udla imali yam ndikunike uyidle. Khohlakele amadoda guys, khohlakele. Targetwe umhlolokazi, targetwe umhlolokazi. Abanye abahlolokazi they even fall for open 10. Oku kwam ndandifuna nolu usana oluncane. Asizithethi guys indlela esihlukumezeka ngazo. Uthini ngokuba uthi kaloku ngoni sahlelene nomyeni wakho ubone uba hayi usibani uba ndiyagaranta ngayo uyamthanda umyeni wam. And lo mntu uda ekthe angathi uyakuthanda nawe, andifuna ukuthi usuke kukhombisa ukuthanda okanye usuke ektha kube ethanda umyeni wakho. Ude umthemba uba hayi umyeni wam njengoba engekho usibani is a go-to person. This person is a go-to person xa ndinokuvelelwa ingxaki. Xa sengasekho loo ndoda, hey guys, xa sengasekho loo ndoda, you'll be on your own. You'll be on your own. I-experiences zam guys abaninzi. Nithini nditshixelwa ngaphandle kwemzini wami endiwakhileyo ngemali yam. Nditshixelwa ngumtshana enditshixela ngaphandle. Kwafuneke because I was not in a mood yokumbamba ndimhlafune ndimtsheca amasende njengasekunxiba indoda emzini wam. I was not in that mood. Umalume wakhe ndandimbetha okanye zange wandibona ndimbetha. That's why indenzela le nonsense wayindenzela yona. Ndaqoba that day I'm not in the mood. Andizulana la nkwenkweni ngumchamo. I went to the police station mna ukuze ndiyongena kwam. I had to go to the police station and explain myself. Uba ndivalelwa ngaphandle kwam. Lo mtshana zange wasebenza, akawazi noba umsebenzi ukuba nejob yintoni. Besondliwa. License anayo wayenzelwa ndim lo ngemali yam. Ezongela ngoba sekufila umalume wakhe. Ezongela kwam ngoba sekufila umalume wakhe. Guys, asithethi ngezi zinto, asithethi ngezi zinto. Nithini entitlement? Nithini entitlement yefamily ezintweni zakho ngoba usuke watshata nalo muntu wakwabo? Nithini entitlement? Nithini lento bafazi sizisebenzele sinezimali zethu yonke into ekhona kuvele kuthiwa into kabhuti wam, into kabhuti. So the minute uyotshata nalo bhuti wabo, eyakho isalary ayibisathenga ezitolo. Ayibisathenga yakho isalary ezitolo. Yakho isalary ayisabisathenga isitena yakhe. Yakho isalary ayibisayithenga imoto. Zezikabhuti, izinto zezikabhuti. And the entitlement. But guys, not as amadodakazi. Babizwa ngantoni obhuti bomyeni? Siyabahlukumeza abantu abazokwendela emakhayeni ethu. Andizikhiphi nam mhlawumbi andikaze ndibe kwiposition yokuhlukumeza umuntu. Because maybe because sebancinci. But guys, ndiyamcela uThixo abazondinceda ndingaboze ndiparticipate ekuhlukumezeni umntana abantu just because wathanda ubhuti wami. Thixo ndincede. Ndingaboze ndiparticipate ekuhlukumezeni umntana abantu just because wathanda ubhuti wami. Nithini leyo ba ushiye umzi wakho ungakwazi ukuhlala just because. Mna guys ndizothi kumuntu obukele le video, xa ufumana ichance ungaboze wakhe ngakwifamily yomyeni. Mabedlula idolophu ezintathu ezine ukuyofika kwakho. Enzele uba umuntu uma esegeyithini asho ubuzokwenzani. Awunedlula idolophu nje okanye nive niye kwenye iprovince lokwakha khona ukuze mayifile, ngoba kufuneka kufe wena kuqala ukuze kube mnandi. Xa kufela wakhona kuqala umbulele. Makufe wena ukuze kube mnandi, makufe wena kuqala. Yo hayi sibuthola ubunzima bafazi.